Bark Wẽnnaam. Tõnd dat n sõsa ne yãmba la tõnd sõsga ka zugã, yãmb na n wʋma võore, bala yãmb yaa Wẽnnaam nedã tɩ Wẽnnaam bool yãmba. La ka yãmb n bool b ye, yaa bãmb n yãk yãmba. La bãmb n yãk yãmba masã wa, bãmb n so yãmba. Yãmb togame n bãnge tɩ yãmb pa le so y meng ye. Vẽneg ninga yãmb na n wʋma, a seka tagsgo la a na n sõnga yãmba tɩ yãmb bãng yãmb sẽn be ne a soaba. Sã n yaa ne Wẽnnaam la y be ne, y na bãnge. Sã n yaa ne a Sʋtãan ne a zĩndãmbã la yãmb be ne, y na bãnge. Y sã n ket n tara weer n tẽ n basa Sʋtãan ne a zĩndãmbã kẽ Wẽnnaam, y na bãnge. Vẽneg kãng na n sõnga tõndo. Bark Wẽnnaam. Tõnd kɔ zugã la woto: roogo la roogã gũuda. Fo yaa wẽnd doogo la yaa fo n na n gũ roogã. Tõnd kɔ zugã la woto: fo yaa Wẽnnaam doogo. Tõnd sẽn kẽnd zĩig ninga n kelgd Wẽnnaam goamã yaa sɛk zĩiga. Yaa tõnd Wẽnnaam na n yet yaa wẽnd doogã hãk yaa seg taab zĩiga la yaa ninsaala meng la wẽnd doogã. Donc fo yaa wẽnd doogã võor masã, y na n wʋma a võore. Nin-bãmba b yiibã kosa sugri, b sũa la woto. B sẽn kos sugrã, ada yaa lebga Wẽnnaam doogo, ada me lebga Wẽnnaam doogo. Rẽ b sẽn lebg Wẽnnaam dota masã wã la Wẽnnaam yeel yaa n datame tɩ fo kell n gũ mam doogã, fo kell n gũ mam doogã. Bõe yĩng tɩ m yet tɩ f gũm doogã? Mam tara m teedo, mam tara m kũuni n ningd m doogã pʋga. La a Sʋtãana ne a sɩɩs wẽnsã, bãmb me tara b kũuni n baood mam dota pʋs ye n dat n kẽese. La mam kũunã ka zemsẽ ne a Sʋtãan kũunã ye. Fo sã n deega Sʋtãan mam sẽn digã a kũunã mam doogã pʋga, fo roogã na n sãamame. Mam sẽn ka tẽ n zã bũmb sẽn ka sõmã, mam na n basa fo roogã sẽn sãamã yĩnga. Rẽ mam datame n togs fo wa sẽn da togs f yaaba Adma ne a pagã tɩɩga. Yãmb tɩ n yãgsa tɩɩsã fãa biis n di, la tɩ kãngã biisã ka rɩ tɩ ye. Y sã n dɩ, y na n kiime. Wẽnnaam sẽn leb n fãag yãmbã me, b le yeelame: mam sẽn fãag yãmbã, mam tara m kũun n na n ning yãmb m doogã pʋga, fo sẽn yaa mam doogã. La a Sʋtãan ne a zĩn-dãmbã, b sã n wa ne kũuni dar ye ye, b sã n deege, f roogã na n sãamame. La fo roogã sã n sãame, mam na n diga fo wa m da riga Adem ne a pagã. Rẽ masã la woto. Yãmb sãn ges yõ ninga bɩ y laado sũ-noog n be a nengẽ wã, y leb n ne vẽenem sẽn be a sũurẽ wã. Rẽ b kõ la tẽebo t'a tar tẽebã n kelg Wẽnnaam goamã, a sẽn paam tẽebã t'a wa kos sugri. Tẽebã n wa ne a Wẽnnaam taoorã t'a lebg Wẽnnaam doogã. Tɩ Wẽnnaam yeele: haya, fo n lebg mam doogã masã wã, fo sẽn tẽed maam n ka sãmbd mam goamã, ad mam tõoma sẽn kõt fo nonglem. Ree nonglem yaa n bĩng m doogã pʋga. La f bãng tɩ nonglmã woto wã, a kisa kisgri. Nonglmã kisa sũ-yikri. Nonglmã kisgr sã n wa a loogdem, sũ-yikr sã n wa a loogdem, nonglmã kisa bõn-kãngã tara a sẽn kis. La mam datame tɩ f reeg m nonglmã n ning m pa roogã pʋgã. Sẽn pʋgde, b leb n kõ la sũ-noogo, ree sũ-noogo n bĩng m doogã pʋga, tɩ mam sẽn tõe fãa yĩnga, mam pa tar sũ-sãang, wa m ka tõe. Rẽ ree sũ-noogo, tɩ sũ-noogo a rigda tags wẽnse, sũ-noog rigda sũ-sãanga, ree sũ-noogo. Sẽn pʋgde, b leb n kõ la sũ-mare. A fo na n deega sũ-mara yaa tɩ yaa mam arzãn dãmb sẽn tare n vɩ arzãna, kũun bãmba yi arzãna, nonglmã sũ-noogã sũ-marã yi arzãna. Fo na n deegame yaa n ning m doogã pʋga. N leb n paase, fo na n deega sakre, Wẽnnaam sakre n ning m doogã pʋga. Rẽ b sẽn kõ sakrã, yẽ reega woto t'a sʋtãan wa n dat n tɩ reeg m ka tẽebã yaa n ning roogã pʋgã m sãmsã. A tẽebã, a sã n ka yi roogẽ wã, arzãn dãmb deeda tẽedba, la ka tẽeb arzãn dãmb pa reegde. Tɩ yõ yeela sʋtãan ne a zĩn-dãmb yaa, b yeela maam yaa tɩ m da reeg ka tẽebo, m da reege rabeem tags wẽns yaa n sãam tẽebã ye, tɩ tẽebã bɛɛbã kisa rẽnda, tẽebã kisa woto. Tɩ a sʋtãan mak sẽn na n kõ ka tẽebã ne rabeemã n kong t'a leb n la yeele kisgr n be ka la ka na n deege. Donc a sẽn leb n yis kisgri, tɩ yõ yeele kisgrã, b yeela maam t'a rẽ nongr n pa wʋm taab. Rẽ wã mam pa na n deeg kisgrã tɩ nongrmã wa sãam, tɩ roogã soab wa zabd ne maam. Tɩ b leb n yeela a sũ-sãang me n be ka wa ka na n deeg rẽ me. T'a yeele b togsa maam tɩ sũ-sãanga a rigda sũ-noogo. Rẽ wã mam pa na n deeg sũ-sãanga ye. A leb n kɩɩsa a sʋtãan t'a yeele a kɩɩsg m ket ka masã la fo ka na n deeg kɩɩsgã. T'a yeele yaa wa la mam gom ne yãmb, m sã n deeg kɩɩsgã, na roogã soab sã n wa ka sõma ne maam me. Bala m sã n deeg kɩɩsgã, yaa sʋtãan meng la m deeg. A kɩɩsa Wẽnnaam tɩ Wẽnnaam diga. Donc mam sã n deeg kɩɩsgã, yaa sʋtãana, tɩ bũmb ninga n paama sʋtãana na n paam mame. Rẽ wã mam pa na n deeg kɩɩsgã ye. A t'a sʋtãan ne a zĩnda me tɩ yaa woto tɩ fo kɩɩs tõnda yaa a tõnd na n loogame ba. Yaa yẽ la b boond tɩ makra kɔa. Makrã ka yel wẽnd ye, fo n na n loe a pʋgẽ wã, fo n na n sakã, yaa yẽ la yel wẽnda. B yaa sẽn pʋr pʋʋsame wã, ka yẽ la yel wẽnda wa, yaa reerã la yel wẽnda wa, yaa yẽ la kũumã wa. Yãmb pa yãnde. Donc tɩ bĩrgmã sãn ta toaar soaba a n ta n wẽ yẽ me sallem tɩ yẽ me ree a m yiir n be ka yaa n dat tɩ ree wã, tɩ yetɩ wo a waa wa tɩ sɩ wẽnsa kõ yẽ yiire tɩ yẽ ree a yiirã sẽn wa wã. Yẽ tagsda bɩ vɩɩm na n yɛɛ wãna, yẽ tagsda rẽ yĩnga mam tara sõangda, rẽ yĩnga mam na n yɩ nin-tɩrga, ra-bʋ la mam na n tõog n paam rigdi. Donc yẽ sẽn deeg yiirã n boond sũ-sãamse tɩ tẽebã ne Wẽnnaamã yik n menem. Tɩ b leb n le yeele sũ-sãam sẽn ket ka la ka na n deeg n paase a t'a le yet a waa ne wa. Donc yẽ n deeg sũ-sãamsã, yẽ sã n zĩig fãa, sũ-noog ka ye, ba yẽ rɩyã sũ-noog ka ye, yaa tags wẽns bal n be m vɩɩmã pʋgẽ. Sã n zĩig yaa fo na n kiime, fo bɩ fo ka võor wa, fo tɛk la woto. Donc masã. Yẽ yẽta bõn-kãng sẽn gom yẽ vɩɩmã pʋgẽ, sũ-sãang sẽn tʋmde fo kũum meng ka be raar wa a yɛ fo bɩ a yɛ da nams menge. Donc wakat kãnga sũ-sãam sãmsã boola rabeemã n paase. Yãmb pẽende sũ-sãam boonda rabeem tɩ tag wẽnsã me yeele d zoe n tɩ naage a sũ-sãamse. Donc masã sũ-sãam sã boola tag wẽns la rabeem ka bãmb b tã tɩ b naag taab n soog rʋʋgẽ. Donc masã sũ-sãam sã sẽn kẽ wã, a ka leb n dat bʋrg ye, a ka leb n dat dẽrãsmã ye, tɩ b yeele sũ-yikr n be ka la ka na n deeg n paase t'a leb n dee rẽme. A sẽn dee rẽmã masã wã, a sũ-sãam sã ne a tags wẽnsã, ned sã n maana bũmb bilf bala, sũ-yikrã yikdem. Ned sã n tabga noor bala, sũ-yikrã be n marse tɩ yẽ rat masã n bas sũ-yikrã n yaool n ka rat n bas sũ-sãamsã, n yaool n ka rat n bas tags wẽnsã ye. Yaoog n yaa beele la sũ-yikrã yita tɩ yẽ le ree rẽnda aya tɩ mo-beed me yeele tɩ n na n kẽng n tɩ naaga a sũ-yikri, tɩ pãbrã me yeele tɩ n na n kell n tɩ naaga a sũ-yikri, tɩ nin-kʋʋrã me yeele tɩ n na n kell n kẽng n tɩ naaga a sũ-yikri, tɩ kisgrã me yeele tɩ n na n tɩ naaga a sũ-yikri. Donc sũ-yikrã masã sã n yik n zugumdi, kisgr watame aya wulmdda zãnga tɩ nin-kʋʋr wa tɩ b leb n yeele zãmb n be ka la ka na n deeg n ning roog wã n paase me zãmd n pii pʋɩra bilf bilf wa. F mi yetɩ sãn paam pii bɩ b yãka ye wa yaa fo sãn paam piiga bisri zãng tɩ ka sek yãkre ree zãmba yaa f me tar n zãmd piiga pʋɩr yaa la f zãmd tʋʋm zĩige a tɩ yẽ ree tɩ sã woto paoongã na n yɩ wʋsgo n yɩɩd pɩdsgɔ tɩ yẽ ree zãmba tɩ sũurã sɩng n lebgd sablega n lebgd bala zãmb yaa lik bũmbu. Yãmb pa yãnde tɩ b leb n yeele a rabeem n be ka la bala zãmb yẽ sũ-keglem ka be zãmb pʋgẽ a tɩ b kõ rabeemã yell sẽn ka sek yelle a pa la n yikda woto ka tẽ n wa tẽ ro-lik pʋg menga ye tɩ bũmb na wã rɛa. Donc rabeemã kɩtame masã tɩ yẽ vɩɩmã pʋga yẽ sãn dat n maan bũmb fãa togsg n yet n yaa la fo sãn maan tɩ yɩ yell n dɩ fo sãn maan n wa ki. Donc rabeemã me gɩdgda yẽ ne tʋʋm sõma moonego tɩ b leb n yeele a ye n ket ka yaa reeg n baas wa yaa tags wẽnse tɩ yẽ reeg n baas yẽ n dee tag wẽnsã masã wã yãmba sũurã zãnga. Donc tag sõnga yik n loogem, rabeemã sẽn wa wã sũ-keglmã loogem, zãmbã sẽn wa wã pʋ-peelmã wuka a teed n zoe, sũ-yikrã sẽn wa wã sũ-maasmã wuka a teed n zoe, sũ-sãamsã sẽn wa wã sũ-noogã me wuka a teed n zoe, yɩɩrã sẽn wa wã tẽebã me wuka a teed n zoe. Wakat kãnga la a nenga sẽn gãnem masã yel bãmba sẽn bɩ a soabã sũurẽ wã a yikame wa wẽn-doogã pʋgã tɩ yãmb na n maan kaorengã n yeele maan sũ-noogo da le sãam sũyã ye, da le gãnem nemta ye tɩ yã zĩ tõeem la bũmb ninga sẽn bɩ a pʋgẽ wã sẽn kʋt sũ-noogã beem la fo yeta n maane bũmb ka be ka n na n maan sũ-noog wa yaa fõn maan sũ-sãang n be ka wa yaa rẽ tɩ ba yãmb sã n wʋlg bõn-noodã n yulg yã nin-gãnegã ka tɩ n sɛ wa bɩ ye pʋgẽ wa sũ-sãang ka be yɩng ye yaa pʋgẽ la organisd yaa tɩ nenga représente yaa n wilg yaa tɩ bũmb n ka sõama pʋgẽ wã. Yãmb pẽ sũ-sãangã sẽn tɩ ne soaba bõn-sõngo ka be sũ-sãang soab pʋgẽ ye, bõn-sõng ka be ye. Donc sã wa lebg sũ-sãangã woto wã tɩ bõn-sõng ka be wã a sʋtãan sũur la woto zĩndãmbã tara noor ne yõ wã. Donc bãmb b yiibã masã wã Wẽnnaam sẽn kõ yõ tẽeb la b kõ yõ tẽebã tɩ yõ reegã sʋtãan dẽnda n kalem tɩ Wẽnnaam dẽnda menema. Yaa woto la b na n wa yãka ye n basa ye. Bala adem ne a pagã nengẽ me ra rɩ tɩɩgã bilã tɩ bãmb deeg n dɩ wa Wẽnnaam goamã loogem, ra rɩ wã loogem. Donc rɩ wã bãmb sẽn deegã masã wã la rɩ wã sẽn looge ne vɩɩm la arzãna la sũ-noogo n bas bãmba ne bug-tẽnga la namsgo dũni-ka leb n tɩ nam bug-tẽnga. Donc yaa rɩ tɩ m tog n gũusi tɩ sɩɩs wẽnsã kũuna la woto ka sõm n dɩ ye. Tõnd ka togd n dɩ sɩɩs wẽnsã kũuna ye. Kiristẽer fãa sã n ko sugri, Wẽnnaam wata ne a ka n dɩk bõn-sõma wã n kõ. A sã n ka tɩ na n kẽnd ne goamã la a gũusa menga, a na n deega sɩɩs wẽnsã sẽn kõt bõe-ninsbã tɩ sũurã sãam. Rẽ masã m na n kẽnga ne yãmba a vɛrse rãmbã zugu. Yaa Izayi 43. M na n kẽng ne yãmba Izayi 43. B yeela tõnd tɩ bõe? Beere b yeela tõnd a 63 zugu: Rĩm dãmb na n yaoola fo kamba, la na pagb na n gũu bãmba. Bãmb na n sulga b zutu tẽnga n wõgemd fo taoore n lelem fo naoã wubsgu. Dẽ fo na n bãngame tɩ mam yaa Zu-soaba. Neb nins b sẽn tẽed maam ka na n paam yãnd ye. B tõe n deega bũmb ninga pãng soaba sẽn yõk bɩ bũmb ninga gãndaoog sẽn yõke tõe fãagame n zoe bɩ n yẽ. Zu-soabã yeelame: b na n deega yems ninsi pãng soab sẽn da yõgã, la b na n fãaga neb ninsi gãndaoogã sẽn da tõogã. Mam na n zaba ne ned ninga sẽn zabda ne fooma, la m na n fãaga fo ne fo kambã. Mam na n kɩtame tɩ neb ninsi sẽn namsd fooma, b wãb b mensã neemdo, la m kɩt tɩ b yũ b mensã zɩɩm wa rãam. Dẽ ninsaalbã fãa na n bãngame mam yaa Zu-soabã sẽn fãagd fo, m yaa fo yoalsda la a Zakɔb yagendsã pãng soaba. Rẽ b kõ yõ tẽebo n yeele fo tẽebã yĩnga yõ sã n ka meneme. M datame tɩ f bãnge tɩ m kãabda fo yẽnde n be dũni zugu, zug sulgri n be dũni zugu, a kõn paam fɩ f tẽebã yĩnga. Fo sã n tar tẽebo tɩ yaa sɩd Wẽnnaamã yetã la fo tẽeda, Wẽnnaam yeelame yaa m kãabd f lame yaa yẽnd kõn paam fɩ, ka yẽnd n ka ye. Dẽ tẽebã mam wilgd yãmbã yaa tɩ yãmb bãnge t'a kokd yẽnde. Tẽebã, Wẽnnaam yeelame a Sʋtãan pãngã sã n yõk n yɩɩd fo t'a yõk fo a gãndaalmã pʋgẽ, Wẽnnaam yeelame yaa m tõe n deeg f lame a tẽebã yĩnga. Wẽnnaam yeelame a Sʋtãan pãngã sã n yõk fo sãn tar tẽebo, fo tõe n fãag n zoeeme f tẽebã yĩnga. Tẽebã fo sẽn tara a sekame tɩ fo sẽn ka bas tẽebã tɩ mam fãag fo ne kambã. Tẽebã fo sẽn tara n le kãabd f lame tɩ ned sã n yik na n zab ne fo, n na n kɩtame tɩ bũmb ninga sẽn na n maana wã yaa ninsaal n ka tɩ n maana to. N na n kɩtame t'a b reng n wãb b mensã nemdo n dɩk b zɩɩmã n daage wa rɩ-vẽ n yaood n ki. Ned sẽn tar tẽeb ne Wẽnnaam, Wẽnnaam sẽn tõe n maana bɛ to-to la Wẽnnaam togsɛ. Tɩ la bãmb sã n maana woto, nebã meng fãa na n bãngame tɩ a fo ka tat ye. Fo sẽn tẽed Wẽnnaam n ka sãamdẽ, n ka tod n ka la n tẽebã taaba. Yãmb ne yẽmbe, Sʋtãna ka zabd ne yãmb tẽebã zaalem. Ka zabd ne yãmb tẽebã zaalem. Bɩ m kẽng taoor ne yãmba, yaa nonglem zãm 63, zãm 64. Zãm 64 m na n karem. Zãm 34. Beere beela tõndo mam kõt yãmb mam tõog paalga. Bɩ yãmb nong taaba, bɩ nong taaba wa mam sẽn nong yãmba. Yãmb sã n nong taaba, nebã fãa na n bãngame tɩ yãmb yaa mam karen-biisi. Nonglmã la woto kõ la noore ad mam nonglem reeg n zã tɩ b yeele yãmb sãn tigim taab n nong taaba, pãng buud la mam na n kɩt yãmb talle. Yãmb nong taaba sʋka, laafɩ buudu la mam na n wa ne yãmb sʋkã, arzɛgse la mam na n wa ne yãmb sʋkã, tɩ nebã taaba n kis taaba n pa nong taaba n ka be zĩig ninga yãmb sẽn be wã, bãmb dãmbã yaa na n bãngame yaa tɩ yãmb yaa mam karen-biisi. Bala nonglmã na n boola yẽ wogd yãmb sʋkã, nonglmã na n boola sũ-nong yãmb sʋkã, nonglmã m woto na n boola pãng yãmb sʋka, tɩ bɩa zoet yãmba, tɩ nebã bãnge tɩ yãmb yaa Wẽnnaam karen-biisi. Yãmb pa yaa nonglmã n tʋmda, yaa yẽla sʋtã sẽn zãb ne nonglmã la yel ned da bãnge tɩ yãmb yaa Wẽnnaam karen-bii menge. Bala Wẽnnaam pa na n tʋm yãmb vɩɩmã pʋgẽ tɩ puk nebã bãnge yãmb pa yaa tõog sẽn kõ. A sãn ka be n yaa tõog kɩɩsgã, fo yaa kũum. Bɩ d kẽng taoore sũ-noogã, d na n karema Filipi 44, Filipi 44, Filipi 44. B yeela tõnd yaa bɩ maan sũ-noogo daar fãa ne Zu-soabã, la mam leb n yetame yaa bɩ maan sũ-noogo, la bɩ y kɩt nebã fãa bãng yãmb sũ-marã, tɩ Zu-soabã wa n kolgame. Donc b yeta kaane maan sũ-noogo yõ sɩ deegame, a ka sak t'a sʋtãan tɛka ne sũ-sãang ye. Maane ka Wẽnnaam na n maan ye, ayo, b rɩka tʋʋm kãng n kõ fo, yaa fo menga yaa maane sũ-noogo, fo menga n na n maana. Ka ned na n maan kõ fo ye, ka Wẽnnaam ye. Pãn tõona Wẽnnaam kõ fo, yaa fo sãn data fo tɩ n maana sũ-noogo, fo tɩ n maana sũ-noogo. La b yeelame yaa sãn na n maan sũ-noogã, yaa daar fãa tɩ bãng yaa tɩ fo yaa yĩngr neda. Bɩ ye ka la fo zoe n tara yĩngr kopi n tar sũ-noogo, la dũni wã yaa sũ-sãamã zĩiga. Maan sũ-noogo la f modg yaa n kɩtɩ tɩ nebã bãng fo sũ-marã, nebã tʋʋsg la b kisgrã yaa b bãng fo sũ-marã, ka foo bal ye, modg tɩ nebã bãng tɩ fo tara sũ-marã. D na n kẽngã taoor ne yãmba sũ-mare, Mathieu 5 5, Mathieu 5 5, sũ-mare, Mathieu 5 5. Bark be sũ-maasem dãmb zutu, tɩ bõe, bãmb na n sooga dũni wã. A décoration b yet tɩ yõ maan sũ-marã yaa b yeelame tɩ põe n be be, tɩ b yeel yaa nin-wẽnsã sã n looga fo sẽn tar sũ-marã, tɩ fo sũ-marã yaa Wẽnnaam n kõ fo tɩ fo zãag t'a ka sãama dũni ninga sẽn watã. Nin-wẽnsã sã n na n looge, sũ-yig-sɛba rãmb sã n na n looge, yaa fo n na n sooga pɔga kiid ye fo sũ-marã, fo sũ-marã yaa põe n be be wã. Yãmb pa yẽnde. Donc masã a Sʋtãan me sika provocation rãmba n sãam bãmba rãmbã tʋʋsa t'a sũurã yike, yaala wɩd yẽ t'a sũurã yike, tɩ bũmb n be be tɩ yaa põe tɩ tõnd dat n sãam wuuli yẽ tã yẽ yaa yõ bɛɛba waoogem sũ-marã, a bɛɛba waoogem. D na n kẽngã taoor ne yãmba yaa sakre zãag 4 14, Zãag chapitre 4 14, sakre Zãag chapitre 4 14 la na n karem a pita la a yembre. Bãmb sẽn gom woto, neb wʋsg tẽe bãmba, la bãmb yeela Zuif rãmb nins sẽn dat n tẽ bãmba yaa: Yãmb sã n tall mam goamã, yãmb yaa mam karen-biis hakɩka. Yãmb na bãng sɩda, la sɩda na n kõ yãmb d horoom. Donc d yãta ka tɩ sakrã tara yõod t'a Zezi wa yeel yaa. Ma sẽn goma tɛk tɩ yãmb gom n dat n sakã, Wẽnnaam sebrã n yɩɩde ad yaa yãmba sakdba yaa la mam karen-biisã kɩka ka sẽn ka sakdba la karen n ka sakdba yaa karen-biisi la ka hakɩk ye, la ka hakɩk ye. La yãmb sãn sak mam goamã, yaa mam goamã la na n kɩt yãmb yɩ mam karen-biis hakɩka. Donc karen-biisã modɛl ayi: karen-biis hakɩk beeme, la karen-biis me beeme, la karen-biis hakɩka la vɩɩmã bɩ rãnva ka be karen-biis hakɩk zug ye. La karen-biisẽ wã, rãnva ye n ket n be be. Wẽnda karen-biig la ka karen-biig, yãmb pa yẽnde, Wẽnda karen-biiga la ka karen-biig, bɩ dɩ karen-biis hakɩka na n kẽnga ne yãmb Timote. Dĩnem Timote 3 n piig la tã, dĩnem Timote 3 n piig la tãabo beelẽ, b yeela tõnd: mam togsda fo Wẽnnaam sẽn kõt bũmb fãa vɩɩmã nifẽ, la Kirist Zezi nifẽ n da kɩsa kaset neere a Pons Pilate taoorã, bɩ sak Wẽnnaam tõoga tɩ rẽegdo ne rõdb ra zĩnd ye hal tɩ ta tõnd Zu-soabã Zezi Kirist waoongo. B yeela yõ soaba sũurã: mam yeta fo Wẽnnaam sẽn kõt bũmb fãa vɩɩmã nifẽ, sẽn kõ fo tẽebã tɩ wa arzãna, sẽn kõ fo nonglem tɩ wa arzãna, kõ fo sũ-noogã tɩ wa arzãna, kõ fo sũ-mare tɩ wa arzãna, kõ fo sakrã tɩ wa arzãna, tɩ kell n sake tɩ zĩna rã yẽ fo n dõde ad fo ka tar sũ-noog ye, rã yẽnde n dõde tɩ fo ka tar sũ-mar ye, tɩ zĩnda yẽnde n dõde tɩ fo menga ka tar nonglem ye, tɩ zĩnda yẽnde n dõde tɩ fo ka tar tẽeb ye. Modg tɩ zĩnda wa yẽ fo yeel yaa yõ ka sakd Wẽnnaam ye, ad sẽn zĩ yũud bɛɛre, ad sẽn peesd pagba, ad sẽn zuud Wẽnnaam pʋɩ, ad sẽn tar sũ-yikri, ad sẽn zabd n ka kõt sugri. Modg tɩ rõat bẽn be, rõat bẽn be, rõat bẽn be. Yãmb pa yẽnde. Donc yõ põsem na n kẽnga ne yãmb yaa ka masã. Yãmb ne yaa ninga sẽn gãnem la yãmb na n bãnga yãmb sẽn be, yãmb sãn tuura yõ n tonga yõ poorẽ, bɩ yãmb tonga yõ poorẽ. Yãmb sã n mikame tɩ yãmb wʋma yella võor n mik tɩ yãmb da tonga ada poorẽ, tɩ yãmb wurg n leb ka n tong ka y na n namsa bils yẽ. Bala sẽn da minim zʋg yooda a bil n loog n bas yãmba yaa toogo, la sã n modg y na n tõogem. Rẽ Matɩ 7 yɩɩre 23, Matɩ 7, Matɩ 7 23 la d na n kareme. Dẽ yĩnga bɩ yãmb da maan yɩɩr ye la a ra yeele: tõnd na n dɩɩ bõe, tõnd na n yũu bõe, tõnd na n yeelga bõe? Tɩ bõe, bõn-kãensã yaa neb sẽn ka pʋʋsd Wẽnnaam sẽn baood wakat fãa. Yãmb ba sẽn be arzãna miime tɩ yãmb data bõn-kãensã. Bɩ y reng n bao Wẽnnaam soolem ne bãmb tɩrlem, la bõn-kãensã fãa na paas yãmba. Dẽ yĩnga bɩ y ra maan yɩɩre ne bee yel ye, tɩ bõe, bee na n gesa a meng yelle, la raar fãa meng pʋlg n tara a meng yet tɩ sek. Tõnd n karema la woto, a Zezi a yeela karen-biisã yaa: dẽ yĩnga yãmb wa Wẽnnaam taoorã, bɩ yãmb da maan yɩɩr ye n pa rat ned wa saag n yeele: tõnd na n dɩɩ bɩ rũnnã. Yõ la tẽedbã tʋʋmde: maam n yɛta n na n dɩɩ bʋb rũnnã, beoog m na n dɩɩ bõe. Yõ yaa tẽedbã yaa n yete tɩ zĩndãmbã gʋlsd n yaa a ra n yeele gʋls gom-kãnga tɩ b yem t'a ra maan yɩɩr ye, la a ra yeele t'a na n dɩɩ bɩ rũnnã ye, sã yaa gʋls t'a yeelame, a kɩɩsame. Yãmb pa yaa tẽedbã pãbra zĩiga. Yãmb pa yẽnde ka goamã fãa la yãmb tʋgd n gomde, yãmb tʋgd n gũusame n daa gom n bee sebra ye. Da yeele: tõnd na n dɩɩ bõe, tõnd na n yũu bõe ye. Sebra yeelame: bas ne Wẽnde tɩ Wẽnnaam mi fo sẽn na n dɩ. A Eli a kẽngame n tɩg n be kʋlg noore, a ka me sẽn na n dɩ. A Wẽnnaam kɩtame tɩ gãabdo a wat ne sagbo ne zẽedo t'a a na n dɩtẽ la a yũud kulega koom bũmb bi a tɩ kulega koom moasã n pa me a kiisa tõog la d miime bala tɩ yaa toogo tɩ ba ninsaal ne a tar pãnga tõog n wõre gãobgo t'a yɩ ku-zĩn ye n na n moe sagb la a bolg bẽen la a yik n moe n doglg zẽedo n na n tɩg n kõb tɩ n tʋmda. Wẽnnaam n tɩ moto dũni zugu n yetɩ b ra maan yɩɩr ye. Wẽnnaam n kɩt tɩ gãobg yɩ ku-zĩn ye mi rɩɩbã mi sagbã meng tɩ yaa sõama ka sagma koe t'a zĩri yeela ra maan yɩɩr ye. A Eli yũumi ra maan yɩɩr ye, yaa Eli rɩɩme ra maan yɩɩr ye. Yãmb pa yẽnde yãmb sãn maan yɩɩre tɩ b kao yãmb buudo tɩ b boola Eli t'a wa a ra sẽn yese a ka maan yɩɩr la a rɩɩme a yũume da maan yɩɩr ye. Tõnd na n dɩɩ bõe, tõnd na n yeelga bõe fuu yelle hey da maan yɩɩr ye, da maan yɩɩr ne fuu yelle ye. Fuu yelle kɩtɩ neb zabd neb sɩdba n zabd neb pagba t'a Sʋtãan yẽrg n kẽ zabrã yĩnga n wã zakã bõga. A Zezi yeela tõnd tɩ Wẽnnaam pa so yɩɩr ye n yet yãmb da maana wã. Wẽnnaam pa soa ye, yaa Sʋtãan n so a bõsa neda n ning a yɩɩrã la b yeelame tɩ ka Wẽnnaam n so ye. Donc yẽ sẽn deega Sʋtãan sẽn so wã masã wã a Sʋtãan sɩɩga n tar noor ne yẽnda t'a Zezi yeele wala yãmb sã n ka maan yɩɩrã, wala yãmb sẽn ka maan yɩɩrã sẽn keta na paasaba a tɩ n pidsa nin-kãngã zugu la yõ sẽn maan yɩɩrã la a maan sũ-sãamsã sẽn keta na paasã a ka tar noor tɩ wa sõng yõ ye. A bee wẽnd-doogẽ wã raar fãa la a sẽn yet yẽme ka yit sẽn bee wã yẽ me ka tɩ n paam sõngr sẽn yit Wẽnnaam neng ye. Gom-bi-kãnga sẽn ket na paasã ka tɩ n pids zĩ-kãngã ye. Yãmb pa yãnde n na n kell n kẽngã taoor ne yãmba dẽenem Korẽntã tãabo 17, dẽenem Korẽntã tãabo 17, b yeela tõnd tɩ bõe? Dẽenem Korẽntã tãab 17 bela b yeela tõndo a 17 zugu: yãmb ka mi tɩ yãmb yaa Wẽnnaam doogo la tɩ Wẽnnaam sɩɩga bee yãmb pʋsẽ bɩ? Ned sã n sãam Wẽnnaam doogã wa, Wẽnnaam na n sãama a soaba. Tɩ bõe, Wẽnnaam doogã bee pʋ-peelem la yãmb yaa ro-kãng wɛ. Yãmb ka mi tɩ fo yaa Wẽnnaam doogo, fo ka mi tɩ Wẽnnaam sẽn kõ fo bũmb ninga fo yaa Wẽnnaam doogo. Ad fo sãn dee yɩɩra la sũ-sãam sãn sãam Wẽnnaam doogã wa, ad Wẽnnaam na n sãama fo. Tɩ yã yetɩ n pa zoet ye, n na n deega a sũ-sãamse, n na n deega a yɩɩre, n na n deega a sũ-yikri. Maam n deeda zãmbo kʋla yãk n pii pʋɩɩre, maam n deed n dabeem tɩ be a pid ne tʋg zo-lam la ned sã n sãam Wẽnnaam doogã, Wẽnnaam na n sãama lame. Fo bee sãang pʋga ada ne sẽn gãneme nan-nanda a na ka ki ye la Wẽnnaam yeelame tɩ sũ-nongre le waka ye, sũ-nong ka le wat ka. D na n kẽngã taoor ne yãmba sũ-sãamse Zã 14 yembre. Sũ-sãamse da sak tɩ yãmb sũngã sãam. Zã 14 yembre, b yeela tõnd tɩ bõe? Zã 14 yembre: da sake tɩ yãmb sũngã sãam ye, bɩ tẽ Wẽnnaam la bɩ tẽ maam me. A Zezi n yeele rot wʋsgo n be m ba yiri a woto n kɩt tɩ mam yeel yaa yãmb yaa tɩ m dabdame n na n tɩ maneg zĩiga yãmb yĩnga. Yɩɩre ne roogo zaka tɩ m pa tar vɩla ye, tɩ m pa tar noor lot ye, tɩ sebrã yeela ra maan yɩɩr ye, da maan sũ-sãang ye. M datame yaa tɩ fo sẽn dɩɩ mam goamã yaa yõ la b gomne fo sẽn deegd mam goamã yaa da sak tɩ sũurã sãam e pãng la Wẽnnaam kõ fo yaa tɩ fo sãn dat tɩ fo sũurã ra sãam fo tõeeme. Da sak tɩ fo sũurã sãam e bɩ tẽ Wẽnnaam n wata yãmb tẽebã zĩiga, bɩ tẽ Wẽnnaam la tẽ maam a Zezi. Fo sẽn tar ada Wẽnnaam sẽn kõ foomã yaa n datame rɩka yaa n tẽ Wẽnnaamã la rɩka yaa n tẽ maam a Zezi. La fo sã n wa n dee sũ-sãang yaa sũ-sãangã yaa ka tẽebã yaa ad yõ Wẽnnaam kõ fo ada wa na n loogem. Donc ada sãn dooge, a sũ sãamse. Donc tẽebo bɩ tẽ Wẽnnaamã bɩ y tẽ maama Zeezi wã, ad b ka be zĩiga yembre. Ayo, yãmb sã kẽ sũ-sãamse, Wẽnnaam ne a Zeezi tẽebã loogd n bas yãmb. Sã n yet tɩ da sak tɩ sũurã sãame, yãmb sã n tar y kamba tã tɩ kamba a tãabã sẽn be zaka pʋgã, yaa a ye wa yĩsã yikame n wɩnge tɩ wɩngrã loog yaa t'a vʋʋsmã yalse tɩ b yik yaa n tɩ togs ned yaa tɩ ad kamba a tãabã yaa ad biiga yembr yĩs n yik n zab wʋsg yaa la a vʋʋsmã yalsame yaa la a sãamame. Donc wakat kãng yaa biiga vʋʋsmã yaa tɩ be t'a sãamame wã, yaa biiga ka le tẽ n naage kamba a yiibã le gãan pĩirã yeye tɩ bõe a sãamame. Biiga ka leb n tẽ n zĩndi ne zaka rãmba zag yɛng pʋg ye tɩ bõe a sãamame. A sẽn sãama, b na n dɩka biiga n kẽng yɛ, b na n tɩ tũ yaooga n tɩg n dɩk biigã n ning be t'a sãamame wã yaoog n pids yaoogã pʋgã. T'a Zezi yeele mam me tɩ ra sak tɩ sũurã sãamame, sãanga yaa woto. Yãmb sũurã sã n sãam, yaa sũ sẽn ka sãam b rãmba woto wã, yãmb pa tẽ n naab n kẽng arzãn ye. Ayo, sũ-sãams rãmbã ka tẽ n naab bãmba kan ka sak tɩ sũurã sãama wa n kẽng arzãn ye. A yaa wa kamba a yiibã a tãabã t'a ya wa ki wã tɩ yiibã ka ki wã yaa tãabã a yiibã la zaka soab so a ye wa zaka soab ka de so ye sãamame. Woto me sũ-sãamsã rãmbã wẽnd ka so ye. Yãmb pa yẽnde yaa rẽnda Sʋtãan sẽn wat n yɛl n na n sãam yãmb sũyã n na yel tɩ Wẽnnaam bas yãmb, b bas yãmb dẽ wã la le sakd tɩ sũurã sãam ye. Tẽebã yaa toogã yaa zĩ-kãngã wa da sak tɩ fo sũurã sãam wa tɩ fo pagã be ne fo la yit n yoodo tɩ ra sak tɩ fo sũur sãam yesẽ wa tɩ fo biig wa n dɩk pʋg wa fo na n maana wãna. Da sak tɩ fo sũur sãam yesẽ wa tɩ fo pagã ka sakd fo noor wa fo na n maana wãna n da kɩɩs tõogã n kẽ sũ-sãang pʋgẽ. Yaa yẽla tẽebã yaa toogã wa fo pag bɩ biig ki tɩ ra sak tɩ sũur sãam yesẽ fo na n maana wãna la fo tẽebã la tɩ fo sãn maana bɩ ko-sugr tɩ yaa beegr wa fo sãn sãam sũurã bɩ ko-sugr yaa beegr wa fo sãn baood bʋʋm yaa bʋʋm ka be wa yetɩ f ra sak tɩ sũur sãam. Yeelame tɩ f pag sãn kɩ bɩ f sãam sũur, bɩ f ba sãn kɩ bɩ sãam sũur, bɩ f biig sãn kɩ bɩ sãam sũur la bɩ naong sãn tara bɩ sãam sũur la. Ayo, yeelame yaa da sak tɩ sũurã sãam wa pa gom yel ninga n na n sãama fo sũur goam wa. Donc masã yaa tɩ yãmb sã kẽ sũ-sãang pʋgẽ yaa yel-mã rãdg n be be wa ned sẽn le yoob n yik n tɩ manega wa yãmb ka yaa vẽenemã n yaa yõoda wakat kãngã yãmb ko-sugr yãmb sãam sũurã yĩnga yãmb na n basa yãmb lebd n wa zĩ-kãngã yɛs wa yaa yõsẽ la yõoda naoog na n kẽngã taoor ne yãmb ad yaa sũ-yikrẽ wã yɩlsem yaa 61 nii sũ-yikrẽ wã yɩlsem 61 nii la d na n karem b yeela tõndo da kãabg fo sũuri ye yõ n wata ne wẽng maoneg bala tɩ bõe a tʋʋm wẽs maanebã na n sãamame la neb nins sẽn tẽed b zu-soabã n na n soog dũni wã. Ad keta bilf bala tɩ nin-wẽ sã n yẽ kʋ le zĩnd ye yãmb na bao tɩ bãng b zĩiga la a kõn yãb ye la a sũ-maasem dãmbã n na n soog dũni wã n maan sũ-noogo laafɩ wʋsg yĩnga. Yãmb pa yaa le sãasmã wã sɩda da le sak tɩ sũurã yik ye tɩ a sũ-yikr wata ne wẽng maooneg bala yaa sũ-yikr poore la neb yikd n wõb sʋʋs yaoog n kʋ taaba n deng ned sẽn na n dɩk bugraoog n wẽ to pam la t'a sũurã yik n deng ned na n wõ sʋʋg n kõsa to la t'a sũur yik a yãgdẽ wã la a Zezi sẽn yeelã. Yãmb pa yẽnde la sak tɩ fo sũurã yik ye tɩ Wẽnnaam yeele n sakd tɩ sũurã yikrẽ wã b kõ fo pãng tɩ f la sak t'a yik la fo sakdame t'a yikẽ la pãng la b tʋmda b ka me sẽn na n yi zĩig ninga a na n linga fo a sã n wa sũ-yikr woo sũ-yikr woo la a kãagd n mense la sũ-maasem dãmbã yẽ tʋlg n yɛsa wa pil ye rãmb woto tɩ sũ-yikrã soab ka tõe b ye. Yãmb pa yãnde rũndã menga sõeba tẽ sũ-yiksa wa rãmba b tika be n zabdẽ bõe la b tikd n maane b na n kɩtame tɩ yãmb kambã kẽ karengã. Yãmb kĩise kambã karengã wa zĩndame na n kẽng n tɩ zãms n tɩ sãam kambã karengã tɩ b ka tall n mi baag fɩ woto. Yãmb sũurã na yika ne kambã tɩ b ka karembe, tɩ b paam weer n yõgd kamba, tɩ b paam weer n yõgd kamba. Yãmb pa yẽnda, yãmb zaba yĩnga, yãmb ka mi t'a zĩndame ged kambã rap n ka le tẽ n karema tɩ b karem tɩ zuga ya wa baa fɩ ka kẽedre. Yãmb pa tar sɩɩ nina yaa tɩ zaba la yãmb tʋʋmde n peng ligdi n yaood karengo tɩ b pa karem ne ye n kʋ le saa ye n na n yõog la bugum haya tɩ wilm zũna tɩ sũ-yigrã pa kolenga tɩ sẽebã me tɩ yõgb tɩ naongã me tara kõom bala. Bala b yem tɩ sũ-yikr sãamda bark la fo zaba ne a la yik n ta vẽer la n yĩm tɩ fo zaba ne n ka kos sugr n ka maneg yel-kãng la n yik n tɩ bao ligd na n le yaoorem karengã la tɩ lebg sũ-yikr kareng la t'a yaoog n kaam ne n dat barak la tɩ b yaoog yetɩ barak be sũ-maas sẽn dãmb dugl la tɩ ligdã yaooga sũ-yikr ligd tɩ biigã kẽ sũ-yikr kareng la tɩ yãmb yaoog n data yẽ barak la zĩ bʋg la biigã na yẽ wã ad yaa woto n kɩt yãmb pa tagsd wʋsgã. Yãmb me sã n lebgd n sãam barkã na n kẽng taoor ne yãmb. Ad yaa zãmbo Hebreu 14. Zãmbã na n maana Wẽnnaam nebã bõe? Zãmb sẽn yaa sablg dig-digi gom n karg zelemde, a na n maana Wẽnnaam nebã bõe? Hebreu 14 sẽn sɩnge ne a 14. Bɩ y bot tɩ laafɩ zĩnd yãmb ne nebã fãa sʋka la y bao pʋ-peelem, la a bao pʋ-peelem. Pʋ-peelem sã n ka be, ned ka tõe n yã Zu-soabã ye. Sebra yɛla woto: bɩ y bao pʋ-peelem, tɩ pʋ-peelem sã n ka be, yãmb pa na yã Zu-soabã ye. Tɩ yãmb tõe n sok y menga la sã n yaa woto, dũni kãngã tõnd ne a sẽn kot n dãmbdẽ wã, pʋ-peelem sã n ka be, ãn na n yã Zu-soabã? Rĩnga dĩn wã sẽn pid ne zãmb woto wã, a Zezi na n yã ned sɩda? Rĩnga Zezi kũumã ka na n yɩ zaalem? Rĩnga Zezi noamsã ka n yɩ zaalem? Bala tõnd gesgã d wʋmma nebã lebga zãmb dãmb kɛp. Fo sãn data n paam diplôme, da los zãmbe. Fo sãn data n paam naam, dal fo zãmbe. Fo sãn data n yɩ nin-kãsenga f me zom n wuud, dal fo zãmbe. Neb kẽer na n tagsa woto. Mam na n leoka yãmb yaa tɩ sẽn yet tɩ pʋ-peelem sãn ka, ned ka tẽ yã Zu-soabã yaa ad yaa sẽn manegd b yɛla yaa bãmb dãmbã la pʋ-peelem nebã, yaa bãmb dãmbã. A sẽn bãng t'a zuum wã, a sẽn bãng t'a zãmam wã n yik n tɩ taa n vẽneg n tog a zɩɩ tɩ n tʋmdbã. M pa zems ne m paoongã ye, mam ya wa a Zakɔb, m pa zems ne m paoongã la m niiga la m dũmsã ye. Mam da zĩ mam da yaa zaalem bala. A sẽn vẽneg n tog Wẽnnaamã yaa la zãmbã sẽn loog tɩ pʋ-peelem wa. Yãmb pa yẽnde, a sẽn yag zĩri wã yaa n tɩg n vẽneg n tog n kos sugrã yaa la zĩri wã sẽn loog tɩ sɩd wa la tɩ sugr kosga yaa n tekd yella yaa tɩ yãmb lebg Wẽnnaam neda. Yaa rẽ la a Zɩɩ zɩɩmã raara pãnga a yõodã la woto. A Zɩɩ zɩɩmã sẽn tʋm tʋʋm ninga la woto. Yaa rẽ la a so-tẽngã sẽn kɩt tɩ yãmb pa wʋmd yel-manegr yõod ye. Yãmb sã n maan yɛla, yãmb lobda lame bala, yãmb pa tara tɩrg tɩrg n tigd n manegd normal ye. A tẽed sã wakatã maan kʋʋs manegda yɛla, a ra ka na n yã Wẽnnaam ye. Bala yel-wẽna pidem, yãmb pa tõe n ka zãmb wã ka pii pʋɩɩrã bala zãmba wa ayo, ka pii pʋɩɩrã ye. Yãmb tõe n zãmba wotole n me yãmb zakã tɩ yãmb zakã be prison ãn-baorg pʋga tɩ zĩn-dãmbã n so zakã yita f menga tɩ n yɛs woto tɩ yaa ãn-baorgo zĩn-dãmbã n soa. Yãmb tõe n dɩka roog ninga meng n leebd n tɩ ka raade wala rɩk roog ninga n na n kẽnga tɩ ka bõem ka ye sẽn yaa zĩn-dãmb zaka zãmb n meeme wã. Yĩna yaa parcelle meng la b zãmb n paam wã sãn ka sugr kosgo t'a soaba talle n tɩ wilg Wẽnnaam: m zãmbame n paam parcelle, m zãmbame n me rʋʋgã, m zãmbame n da tolsã la m kota sugr m zãmbã yĩnga tɩ zakã kãab wẽngã yaoog n bas zakã wã la sẽn ka maanna a yẽla kũumã wã. Yãmb pa yẽnde, yaa rẽ n kɩt tɩ zak ninga nebã kẽedame la naongã bee be n kutuba tɩ b ka tẽ n kiuga ligd n yao ye tɩ lebg zaba mika zaka yaa kãab wẽnga n na kẽngã taoor ne yãmb. Rabeem yaa wilgri. 61. Rabeem wilgr 61, b yeela tõnd tɩ rabeem manda Wẽnnaam ned bõe. Wilgr 61, ned ninga sẽn na n tõoge, b yeela tõnd woto, ned ninga sẽn na n tõog, a soaba na paam bõn-kãensa. Mam na n yɩ yẽ Wẽnnaam, la yẽ na n yɩ mam biiga. La rabeem dãmbã ne ka tẽeb rãmbã la nin-wẽnsã ne nin-kʋʋdba la nin-yaoodbã ne bagbã ne bõn-naands pʋʋsdba ne zĩri yagdbã fãa, bãmb pʋɩɩre na n yɩ bugum mogre sẽn dɩt kidibri sẽn yaa kũumã yiib n soaba. Yãmb pa yaa zʋgda sẽn a Sʋtãan sẽn belg yõ t'a reegã, rabeem dãmba, ad b sẽn gʋls ka. Yãmb yaa rẽnde ka tẽeb rãmba, ad b sẽn gʋlse. Yãmb yãmb bɩ tɩ ada yaooda yaa bugum sẽn yaa mog kẽenga, koomã mogr sẽn be wa bugum mogr me n be nebã tõom yĩnga. B beelame tɩ kidibr n be beelẽ wa, a rɩta woto fõt fõt fõt, bugum zĩiga, fuug ka ye, koom ka yũud ye, ka kiid ye. Ad yaa rẽ la neb sẽn tog n zo Wẽnnaamã. Yãmb sãn deem ne zu-noog ninga Wẽnnaam sẽn kõ yãmba wa, yãmb pa põsd bug tẽng bugmã ye, la le zoe Wẽnde tɩ sã ka ne yãmb pa na n tõog n tũ Wẽnd ye. Zoe Wẽnd ba ned sã n ka be be tɩ yãmb ne n tɩ tẽ n yik n kẽ n yõga paga. Zoe Wẽnd tɩ ned ka be la Wẽnd be be. Ba ned sã n ka be be tɩ yãmb mi tɩ yãmb tẽ n yik n kodga neda, n kʋ neda. Zoe Wẽnd tɩ ba neb ka tẽ n maan baa fɩ la Wẽnd tẽ n maana bũmb. Zoe Wẽnd yaa yõ n na n kɩt yãmb basɩ tʋʋm wẽnsã lika pʋgã yãmb sẽn tʋmdã. Yãmb tẽ n kaood wa roogo, ned ka ne ye la Wẽnd ne. Yãmb sã ka zoe Wẽnd, ba neda ne a ka tẽ maan bũmb ye la Wẽnd tẽ maan la bũmb. Bugum mogre, bugum mogre. Rẽ tõnd na kẽngã tao ne yãmb tags wẽnse d yaoolmã la woto: sɩngre yoobe yembre nii tags wẽnse. Tags wẽns maanda Wẽnnaam ned bõe tɩ sã n ka Wẽnnaam sebra bala na n vẽneg a sẽn maan ninsaal bũmb ninga. Tags wẽnse, sɩngr yoobe yembre nii. Wakat ninga ninsaalbã sẽn sɩng n lebg wʋsg dũni zugu la bãmb sẽn do kom-pugli, Wẽnnaam kom-dibl wa yẽeme tɩ ninsaalbã kom-pugli wa yaa neere, la bãmb digsa b sẽn dat b rãmba fãa n maan b pagba. Zu-soabã yeelame: mam sɩɩga sẽn kõt vɩɩmã ka na n pa ne ninsaal wakat fãa ye, bãmb sẽn yaa ninsaalbã yĩnga. Ninsaal yʋʋma a na n zemsa 120 bala. Wakat kãnga rɩt tɩ nin-wobdo n dag n be dũni zugu, la sẽn pʋglg bãmb wakatẽ me zugẽ me, Wẽnnaam kom-dibli sẽn digs ninsaalb kom-pugli tɩ b rokame n kõba, bãmb me ra yaa gãndaado la b yʋa me ra saagda kʋdem wakatẽ. Zu-soabã yẽeme tɩ ninsaalbã wẽnga yaa wʋsgo dũni wã zugu, la wakat fãa ninsaalbã yɛma ne b sũwã tagsdã fãa yaa wẽng bala. La zu-soabã sũurã sãama ne bãmb sẽn na n ninsaala dũni wã zugã yĩnga, la yaa sũ-sãoongo ne bãmba. La zu-soabã yeelame: mam na n sãama ninsaala mam da naane n ning dũni wã zugã, ninsaalbã wʋ ne rũmsã la bõn-saagsã ne bõn-yɩgdsã fãa, tɩ bõe, mam sũur sãama mam sẽn naane bãmbã yĩnga. La zu-soabã ra n wa Noe. Sɩngre tags wẽnsã woto wã, yõ n kʋ sɩngr dãmbã, yõ n yɩ sore tɩ Wẽnnaam na n kãa dũni wã n mense n lebg n gila woto le n yaa sõmg wa n kẽes koom koglem pʋga n yõbga t'a lebg wa nug pʋgẽ bũmbu. Tags wẽnsã sẽn tʋm la woto t'a Zezi yet tɩ mam waoongã sã n kolge yãmb yẽ zab tɩ kãnga a Sʋtãan na n le waa ne n suiid yãmb sũwã pʋse. Ned fãa sãmbd ne a to, ned fãa yaa wa f rat n kʋʋ maam, ned fãa yaa f rata maam ne wẽnga, ned fãa yaa we yãmb da zĩn gomda yaa maam. Tags wẽnse sũ-bãng rẽgd a ka le sigi a kʋʋ sɩngr dãmb la tɩ sebra yeele tɩ sɩngr dãmbã tẽedb n da zĩndi, bãmb ra yaa gãndaado la nebã ra yaa buud a yi: Wẽnnaam neba, a Sʋtãan neba sẽn yaa kãe yagense. Tɩ Wẽnnaam neba wa yik n yeele t'a kãe yags manegda b mense. N yaa neeba la bãmb tẽedbã woto ka manegd me ye wa dũni wã rãmb yaa neebã ye, ka basd b gɛ yẽnga, ka basd b bãgd yẽnga, b ka ningd b ne rus n lɛɛb dãmba tẽedbã tʋlg yaa woto bala, yaa naturel bala, ka paasd bũmbu tɩ be sã woto. Bãmb na n yikame leb dũni wã rãmb nengẽ yaa tɩ beel sãn ta yaa ade yaa mini-jupe yaa yãada basda yɩng, yaa yũsã fãa basda yɩng, yaa bãmb yaa neeba t'a na n tɩ rɩɩsb la n maand pagba. B yeelame tɩ bãmb na n kẽng n tɩ rɩɩs tɩ Wẽnnaam gom neb tɩ pa reegã, bãmb tɩ ta n digsbã lagm n taara pʋgẽ wã tag wẽs nins sẽn be ne pagã yiime kẽ rao wã tɩ yẽnda tara Wẽnnaam yalem wã sɛ tɩ bãmb fãa lebg bũmba ye tags wẽnse tɩ yaa Sʋtãan n so. Donc maa Wẽnnaam wã na n yik n gesã mikame tɩ bãmb nebã sẽn lagem ne pagb ninsbã fãa, bãmb pa kõb noor tɩ b lagma. B yeelame tɩ bũmb ninga sẽn da ka sõma n be pagba pʋsẽ wã yi n kẽ Wẽnnaam kom-dibli wã sẽn da yaa gãndaada tɩ b yɩ wa saagdẽ wã tɩ b lebg bũmba ye. Ada yɛla le bee rũnnã neb n da gom prophétie rãmba gom zẽna la b yikame kẽ yoobã pʋgẽ yaa tɩ b gom zẽna menem yoobã sɩɩga mensa gom zẽna yõ n le be rũnnã wã. Yãmb pa yẽnde neb n da moon koeesã woto tɩ nebã rigda tɩ maan tɩ ada yaa Wẽnnaam doapa, yaa Wẽnnaam pagba, la bãmb me yikame yaa n kẽ yoob yaa ned ka ne yaa la sẽn kẽ wã yaa noorã yɩ sii n wilg tɩ b rãmbã yaa ka le tar tõk ne Wẽnnaam sɩɩga ye. Yaa woto n kɩt mam sẽn karemẽ wã yaa tɩ d bãnge t'a Zezi goma a yella tɩ yaool wakatã me na n le yɩ boto. Ade tẽedbã yaa b yikdame yaa n dɩkr moẽmã maand pagba, n dɩkr katolik maand pagba, n dɩkr maan kʋʋdba maand pagba. Welgr ka be la yãmb pa yãmbe, welgr ka be ye, yaa sũ-sãanga la tag wẽnsã le sɩngame kẽ tẽedbã n kẽ tẽedbã. Donc tag wẽnsã kɩtame tɩ pa la tɩ n dɩk b ligdi n maan Wẽnnaam tʋʋmda ye tɩ bara b pa tare b solgda paoongo tag wẽnsã sẽn tʋm to-to. Donc wakat kãngã na n yɩ tɩ la tɩ b sẽn ka tʋm Wẽnnaam tʋʋmda neb arzegsã tɩ Wẽnnaam kao bʋʋdo tɩ b tõe Sʋtãan n menem. Bala b ra ka tar bũmb ye tɩ Wẽnnaam kõba tɩ b yet tɩ b ka na n dɩk n maan Wẽnnaam tʋʋmd ye tɩ Wẽnnaam me na n bo nebã. Yaa tag wẽnsã n wat ne a soab la woto. Tag wẽnsã n kɩtd yaa tɩ yãmb dõt taab sõodã n pa yẽta zãad bi-pɛɛlg bõk ye la a yaa sõya n na ka yẽta zĩ n wãb ned ger ye yela a yaa sõya. Mam sẽn ges nina sẽn moogã woto wa nebã yeelame tɩ ned nin sã moama yaa sõya. Tag wẽnsã sẽn tʋm la m togsd yãmb mam sẽn yẽ wa t'a zagd yes ne mam pagã wa a yooda lame. Tag wẽnsã sẽn tʋmde mam sẽn yẽ wa t'a yita zagd zakmã bɩ yɛ ka zagd be a ra yood b ra gãe taaba. Tag wẽnsã sẽn tʋmde, tag wẽnsã sẽn tʋmde yaa fo n dɩgl bũmb n tudg zĩiga ned sõs n yik n looge sẽn gẽes n ka yẽ wã yaa sẽn yika wa n dɩk wa. Tag wẽnsã sẽn tʋm la woto. Tag wẽnsã tɩ n kɩtame tɩ b rõnd yãmb tɩ yãmb yãbda, yãmb yaool n ka rɩk baafɩ, yãmb yaool n ka maan bũmb la tag wẽnsã tẽm tɩ b rõd yãmb ad yã yaa wẽnga la a bɩa Wẽnnaam nebã sʋka n kɩt tɩ Wẽnnaam nebã zoora ne taab sãamne, wʋm taabã sãamne, tɩ pagb rot sãamne, tɩ kãadem dãmbã sãamne a sẽn tʋm la woto. Rẽ tõnd sẽn wilgd yãmba koɛɛgã zug la woto bala roogo la roogã gũuda fo yaa Wẽnnaam doogo la yaa fo n na n gũ roogã. Fo sãn bas tɩ roogã sãam tɩ lebg zĩn-dãmb doogo, fo sãamame n nan ka ki. Fo sãn ka sake tɩ roogã a yɩlg n be, fo paama arzãna n na ka ki. Yaa woto rẽ wã n na n pʋʋsa yãmb yĩnga la kaarẽ wã zoe a barka. Yãmb sã n zoe n be ka n tõng yã wã poore, yãmb yĩng la mam na n pʋʋsa tɩ yãmb tõe n yɩ yã pʋga. Yãmb mam na n goma bɩ tũud deese tɩ Wẽnnaam zoe nimbãanega la y modg n tɛke. Yãmb na n yeelame yaa Wẽnnaam mam wata yãmb taoore, yãmb ka kɩɩsd y meng ye. Yãmb yeela tõndo ned sã n bãnga kongre n kos yãmb sugri, yãmb yaa sɩda la tɩrga la yãmb kõta sugr wʋsgo. Mam tẽeda yãmb gomdã, yãmb goamã wilga tõndo. Tɩ da maan yɩɩr ye, a maanda yɩɩre. M kota Wẽnnaam sugri ne a Zezi yʋʋre, mam sẽn maan yɩɩrã yĩnga la bɩ y sõng tɩ m teke n dɩ le maan yɩɩr ye, la a yao n dee maam yɩɩrã zĩnda m nugẽ. Yãmb yeela tõndo tɩ da sãamd sũwã ye, mam sakame tɩ mam sũwã sãamne. N wat ne yella yãmb taoore tɩ mam kɩɩsa yãmb goamã n kot Wẽnnaam sugri mam sũ-sãamsã yĩnga ne a Zezi yʋʋre, la bɩ yao n dee maam la a tek mam sũurã tɩ mam bas sũ-sãamse. Yãmb yeela tõndo tɩ da yikd sũwã ye, mam yaa sũ-yikr soaba, mam menga reega sũ-yikrã n bala m ma nengẽ t'a re zab ne neb tɩ b kãabd maam wẽnse, la m kota Wẽnnaam sugri ne a Zezi yʋʋre, mam sũ-yikrã mam sẽn zabd ne neb tɩ b kãabd maamã, mam kõta m bɛɛbã sugri, kõta m zabd n taasã sugri, la bɩ kõ maam sugri mam sũ-yikrã sẽn gɩdg yãmb barkã, bɩ yiis maam a prison wã pʋga ne a Zezi yʋʋre. Yãmb yeela tõndo tɩ da zãmb ye, mam pa yãkd piig-pʋɩɩr ye, n tʋʋmã zĩig me pʋ-peelem ka be ye. Mam kota Wẽnnaam sugri mam zãmbã ne m wagdmã yĩnga, la mam kotame tɩ yao n deema ne a Zezi yʋʋre, la a sõngame tɩ m bas zãmbã. Yaa ne m sũur fãa la m kot yãmba. Yãmb yeela tõnd tɩ da zoe rabeem ye, mam zoeta rabeem yɛla taoore, m zoeta neb rabeem n ka moon koees ye. M kota Wẽnnaam sugri mam dabeemã yĩnga, la mam sẽn pa moon yãmb koeesã n zoet nebã yĩnga, bɩ y kõ maam sugri la y yao n dee maam ne a Zezi yʋʋre. Yãmb yeela tõnd tɩ d bas tags wẽnse, tɩ yaa tags wẽnsã n sãama noogã wakat n dãmbã. Mam tagsda wẽnse tɩ neb rat n maana maam wẽnga. Mam yĩmame tɩ yãmb yɩɩda neba, tɩ yãmb yɩɩda sõeba, tɩ yãmb yɩɩda tɩɩm dãmba. Kɩtame mam tags wẽnsã pʋga, mam zoeta nebã n yɩɩd yãmba, tɩ rabeem sɩɩ tar maam. N kota Wẽnnaam sugri y pa y maraba yãnda wa kãnda wa ne a Zezi yʋʋre. Bɩ yao n dee maam tags wẽnsã nugẽ, la zoe mam nin-bãanega tɩ m bas tags wẽnsã ne nebã fãa, tɩ yãmb tɩ n gũu mam vɩɩm. Y parama yas maskandri teoruba yasa wa tɩmba yaa ne a Zezi yʋʋre. Rũndã mam deeda a Zezi neb goamã mam vɩɩmã pʋga, tɩ b yaa mam vɩɩmã zu-soaba. N na n tõe a Zezi mam vɩɩmã tɛka, la m kota Wẽnnaam sugri mam sẽn zoe n maan wẽng ninga tɩ loogã, bɩ y sõng tɩ m da le tẽega yelle ye, la a sõng-ma tɩ m sak y noore. Yãmb na n sĩndame la yaa sulg zugu n mum y nini, n dɩk y nugã n tik y zugã, tɩ m bõs Wẽnd sẽn yaa nimbãan-zoɛtã t'a yiisi yãmb sẽn wʋma kãab wẽngã yãmb zugu. Sɩd Wẽnnaam sẽn ka to ros kiinda raba yaa sawi kamba yaa y ribi yas kiindi ribi rus kiinda raba yas mas kanda wa lori bish mande bi yas kanda wa sa lo shit min da raba ba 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 a wenda ba yas kanda la tube yas kantuwa huma la si koma de guba yas kiinda wa ima yas laba daba daba. Rushanda baba baba yigobe yabe yebe skinda raba yasa wakaba. Amen, Jesus God. Ruskinda raba yasa. Wakaraba yasinda ba yaskinda ba yaskanta fai baba yigonda raba yasa waka shawaka imala sibiyanda wa. Amen, yire yaskanti wai wai wai. Iraba yaskanda wasoba kabai. Wẽnna riskanda raba yas bangi, riskanda raba yas bayi, rokoma rokoma mantiri yandara ruskanda ba ruskanti maria ba yasibi yanda wai. Amen, luga ba ya breskanda di taba yanda wa himala gabi yango ba yasawa himala si. A Jésus zĩma wa nin-bãmba zutu, a Jésus zĩma sig nin-bãmba zutu wakar kãngã to bala b sẽn kelg n tũud dees la b kos sugrã. Mam boonda Wẽnnaam nimbãan-zoeera b zugu sɩɩg sõngo nug tikr zĩnd b zutu tɩ kãab wẽng ninga b sẽn kelgã, b sẽn da bɩ a pʋgẽ wã, a pãnga basba ne a zuur, a yembdã basba ne a zuur, a kũumã basba ne a Zezi, a rebl yõomdã basba ne a Zezi yʋʋre. Tõnd kaooda yel-wẽn-kãngã bʋʋdo ne a Zezi yʋʋre. Tõnd kaooda yel-wẽn-kãensã bʋʋdo ne a Zezi zɩma pãnga bɩ tẽeg nugu n kõ rap la pagb sugri sẽn da be tags wẽns pʋsẽ, kõ b sugri b zãmba pʋsẽ, kõ b sugr ne zibr b yɩɩra pʋsẽ, kõ b sugri b rabeemã pʋsẽ, kõ b sugr zãnga tõogr bas n ka to b sũ-sãamsã pʋsẽ, kõ b sugr la yaoon deegba ne a Zezi zɩɩmã pãnga zĩnd bãmba wʋk b teed n zoe ne a Zezi yʋʋre. B sẽn tik b zutã bɩ b sũwã tɛke ne a Zezi yʋʋre, bɩ b yamã tɛke ne a Zezi yʋʋre, bɩ Wẽnnaam malɛk rãmb sõngr zĩnd b zutu ne a Zezi yʋʋre, bɩ Wẽnnaam malɛk rãmb yãagre la b tɛkr zĩnd b zutu ne a Zezi yʋʋre. D kiisda kãab wẽngã bugmã ne a Zezi yʋʋre, d kiisda tags wẽnsã bugmã ne a Zezi yʋʋre. Wẽnnaam dɩ b dop la pagba tɩ b yɩ arzãn soolem dẽnda wakat kãngã to bala bɩ Wẽnnaam kõb zĩ-noogu la ne a Zezi yʋʋre, bɩ barkba la gɩdge tɩ zĩn-dãmbã rel b n kẽ b yɛs ye pag zĩn-dãmbã sori Zoe dimanche minga.